Ayo dalam malam minggu tuh, suka bu. Pemberkatan nanti. Ya, itu lambang pendeta kita. Memang gue dibahas semangat, gue hati gue ada. Kadang juga pendeta semua. Patu toru diri lau makoko pita jolma
Ita patuduhot maserep ni rohata bedi parhobasiota di hurian ng bangsota. Itu harus satu napas tuh, gitu. Harus satu napas. Songon tuhata taman parohaota patu toru diri lau makokok kita jolma ita patuduhon maserep nirohata bedi parhobasiota di hurian ng bangsota. Nah itu berat. Itu berat. Oke, yang itu nomor berapa ya, Salome? 373. Yang itu, yang Nasanani leoni. Ntar lo, ini aja, di Google aja. Nasohatu dosando olong itu haki. Dua 204. Asanani lehoni tondironi pamataku osadoku hoki. Oke. Coba yang awal. Gimana? Yang awal coba yang 585. 585. Iya.
Shalom, selamat hari Minggu, Amang Inang. Shalom, selamat hari Minggu, Amang Inang, dan semua jemaat yang dikasih Tuhan. Pada hari ini kita akan merayakan ibadah pengucapan syukur dalam rangka hari ulang tahun Gereja HKBP Kebayoran Baru yang ke-69 dan Pesta Gotilon. Kita akan memulai ibadah kita ini dan prosesi akan segera memasuki ruangan gereja. Kami undang seluruh jemaat untuk bangkit berdiri. Ruas ni huria nang sudia kapar haladu omma tikinauli tikinadinggan ariondo na jinadihon ni debata jala marulupulup mahita disi omma pesta parulupulupon ima pesta ulang tahun ono pulusia tahun mah HKBP Kebayoran marpanindangion jala los di bagasonon tapatupa do pesta lasni roha ima pesta gotilon. Inong ilos di bata hita mangula kaulon siganupari manggotil mahita siyan akan nataula. Tapasahat may gabi pilihan na tao pasangapon tuhata. Atong nang sudihamuruas ni hurian na marminggu nuayang dito ngatungan di bagas. Nang naadong dito ngatungan di bagas juron. Di bagasan lasni roha ta sobba matuhata. Tayuton ma ulaw taon. Tau sangap di goarni Tuhan Yesus. Horas ma di hamuna, horas ma nang dihita sudi. Horas. Amin. Jemaat dipersilakan duduk kembali. Ini biar kayak gini caranya nih, sadis juga hasil. Huria nahina holongan ni tuhata tabongoti ma juju parsobaon di bagasan pestata sadarion. Huria di debata nahina holongan ni tuhata Jesus. Hutabe hami mahamu saluhu na marhite hata horas. Horas matutu dihita saluta. Marpungu hitan waeng dison aka anak doho boru ni debata tung uli songon hata ni tuhata ida ma uli nai do sonang nai molo marpungu aka namar haanggi di bagasan Tuhani aha do alana dia do nani do na Narap marsomba do hami tu di bata ama anak dohot tondi porbadia makamuliateon asini rohana dohot ragam pasu-pasu naung ni usehon tu kuria dohot ruasna HKBP Kebayoran Baru. ima tutu
Nunga ono pulusia tahun nang dipaojak Tuhata, Huria Kristen Batak Protestan Kebayoran Baru di Parserahanon. Di tonga-tonga di bagas coroon, Jepang akapar saora do perguruan sian horong tidak danak, sahak tulama tua. Marsaringar barita nauli, akapamujion dohot tangiang. Takas do di parmudu-mudu jala di asirohahon, na salarikot di pardagingo doho partodiota doho huriana. Nang dinamangado pihamaulon alani pandemi corona sa pulusia na macay jorbuton. Atong tahalason mapabahinan nai jala marsoba mahita tujulona di bagasan uduk seret doho las di roha. Nuaing pe amang parmusik nami bahedamang mamusik mula-mula doho soba-soba. Asamar soba hami tu debata sitolu sadai. Marhite-hite guarni debata ama, dohok guarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok guarni tondi parbadia na tumopalangi dohok tanoon. Amin. Songonon do didok Tuhan Jehova, dang beulahakku mangaragehon nasa na mangulu songon na huba ini. Onpe saleleng-leleng adong tanoon, dang jadi matsohot saburon dohot gotilon.
Ari ngali dohot Arilos dohot Rodo niari Arian dohot borngin. Nabalga situtu doho ali jaho bade bataku. Marpahian hasangapot doha mulia doho. Haleluya. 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 Martangi yang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo nang majo akana porsia jala padirihon huriam di sadok portidion. Nang songoni HKBP kebayoran baruon. Di padiriho dohami akayanakon mu di luak parserahanon. Gabedonga saulau mu marite aka ulaon. Rumah tangga doho parsauran. Di sariho kodo nariko di ngulu nami siapari. Marhite na di pasu-pasuho na ni ulan ni tangan. Pikiran doh akatangiang namin na hobar tulomo ni roham. Di pagadaho doha porsyaon. Pakirimo do holong ni roha nami tuho. Gabi iyo jahan jalan na margugo kami mangulahon na hobar tulomo ni roham. Lumobi dinamak kamonakon hamaulon ala ni pandemi COVID-10 siyaon. Hupuji jalan sobahami magwarmo na badiai jalan na gugui. Akup nii. Saleho matodim tuhami. Na mamuhay do patirol mata ni roha nami. Asa hupato pahami diri nami. Huriamon. Makanguluhon roha na kirgir makubasi. Jalan na tau gabe pasu-pasu tunau maliang. Lamparinggas roha nami. Jala pahot mamuji do pasangapoko. Pai masahat hami tulabungmu. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul mahamu. Tangyon hamu mapatik ni debata nanienet sian Matius 22 ayat 37 sahatu 40. Jadi didok Yesus ma si haholongan mudo Tuhan debatam sian nasa ate-atem sian nasa hosam doho sian nasa roham. Ido patik raja jala parjolo. Alai dos do argani napa dua honon. Si haholonganmu dodongan mi doson dirim. Patik na dua odo makakam na sa patik do hatani panurirang. Ima sahatna. Atong rak mangidogogo mahita tu debata. Ali Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hombar tu patik mi. Amen. Mahamu jongjong.
Huria di debata, di bagasan uduk do serep ni roha, Roma hita tuado pani debata manopoti dosata, jalamangido hasesaan ni dosata, martangiang mahita. Debata amanami nabadia jalanago asini roha, manang napigahali hami roto adopanmu, huparhotopot hami do sude akado sanami nagodangi. Nungatardok nang matoras haminian diha Kristenon, alay buhado ulaning ihapor seaon, pakirimo do panguluyon nami tuho. Nungatardok nang marumur huriamon, alay buhado ulaning pangotan niya kadahumaliang do diaka na tinopam. Asiroham Tuhan, pay baru magalup hami, songol huriam na mangulu, na mangula, jala na mardalan di hasianganon. Hupelew kami mapilan na hutyus, mabuan barita na uli, pajongjong hatigoran, palua akan naginosa-gosa, patu pahon ulaon asini roha, jala pauli-uli hasadaon doho hadameon. Sulikit ma'au ale debata, jala tanda rohaki, uji ma'au jala tanda akapikiraki, jala ida manang tung adong lapang hapor suhon di bagasan au, jala tobu wahu di dalan saliling-lilingna. Koram deo, di hadapanmu dohami sude Tuhan, jala dos, dang maribar agi asada. Dumobi di masa marabolon ala ni pandemi COVID-10 siaon. Nunganania lilingna, jala lam tutorop na nanamarsahi doho na agoan hosa. Manirang akka na masiha holongan. Dang adong na boy mamastiho sa dihari ma gabe demak. Unang manian adong naniang rohana, ala ikon gabe tiki parasian maon, laho paubaho diri jala lamar si hoho tuho. Hodo mual ninasa na denggan, jala na tau hanguluan nami. Asiroham Tuhan, salpuhon masori magoon, jala lehot todim paubahon doho pamonak kami. Tabigema baga-baga taringo tuha sesaan ni dosata. Sonon dohata ni Tuhan Jehovah. Nunga diarsaiho au marhite sian aka dosam. Jalanunga diloho jaiho au marhite sian aka hajahatonmu. Au tutu
Au sadiri manalesei aka pangalau sim ala ni hadirioku. Jaladang behu paingot-ingot aka dosam. Hasangapon ma di debata na dikijang. Amin. Hudul mahamu. Hurian itu hata turpu epistel di pestata sadarion imana tersurat di sada Korin 10 sia ayat 8 sahatu ayat 12 ita jahama marsikat sorin dada sian boru-boru bawai sian bawa do boru-borui jala dada ala boru-borui tato tartopa bawai boru-borui do alani bawa. Alani i patut marsahala do boru-borui di atas uluna. Alani akka suru-suruani. Asal ma di bagasan Tuhani nasida dada boru-borui sopadohot bawai. Songoni nang bawai sopadohot boru-borui. Ay marharoruan boru-borui sian bawa. Lau songoni do bawa sian boru-borui alai sian debatado saluhut nai ima sahatna martua doa kana tumangihon hata ni debata jala naupiopsa amin. Itadai ragam hamorau do pasu-pasu di debata nang uju ita bolus ragam hamaulon arsak dohot parukilon di leon haluau ni todita marhite-hite anak na nasasadai pangoloi do ibana dada asa dioloi halak jala di leon hosana bahet tobus ni torop jolma asa di bagasan hasadau do pangoloi di Kristus Yesus raja ni huriai tapatu pamaka pakobasyon na hoistik jala namar pangotak turuas di huria siya namet-met saha tu namatua
madalani era 4.0, jalamanomu era 5.0. Pos maruhata, jala tailekko tu debata panopa jalana puna saluhutna. Asa ditupak jala dipasu-pasu salut ulaon, gulmit ningolu do keluargata. Huriana, bangsota, dohot liat portibion. Portibion, taha tidakon ma ha porsiao tahi. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan na tumopalangi dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sianton di parbadia, andorang so habubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit, di pangumuman ni Silatus, na matetarpajal lo iba na dihaw pinarsilang, na tua tu banuatoru dung ditanom, na mula mangolo diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana pay mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu do na mate. Au porsea ditondi parbadia, jala adong sadahuria nabadia, huria hato panihala Kristen akan nabadia, dohok dihasesaan ni dosa, dohok dihatai na mandok, mula mangulu sogot daging ni halak nong mate, dohok dihangoluan na sorasuda. Amin. Rimahamuhudul, nuaing sahak mahita ubg tikting di bagasan mingguta sadarion. Tikting di Huriata Minggu 4 Oktober 2020. Parjolo Minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis. Sadarion ima Minggu pasapuluh pituhon dung Trinitatis dohot topik dos dohita di adopan ni debata. Paduahon tikting naing marbagas titik parjolo. Naing menjalo pasu-pasu perbagason ma Yohana Valentina Siaturi boru si hombing. Boru niamata manahan beni si hombing nahinan. Tubuh ni inata Theodora boru batuara. Alamat Pondok Kelapa Permai Blok CC nomor 5 Duren Sawit Jakarta Timur. Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran. Dohot Orwana Beni Hopman Siregar, anak niamata Situa Terman Siregar, tubuh ni Inata Korliana Boru Pandiangan, alamat Jalan Perumpung Sawah 5 nomor 6 Jakarta Timur, Huria HKBP Rawamangun, Resort Rawamangun. Pamasu-masuon di hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 pukul siawib di HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Saya dipasu-pasu tuhata masakap perbagasonon dinasida. Patoluhon ruas namoding. Nunga marujung ngolu na di hari Rabu tanggal 30 September 2020. Amata maringan tua hutapea. Umur 40 sia tahun. Nasian jalan opir dalam 2. RT 008 RW 0 Sada. Nomor 37. Kelurahan Gunung Kebayoran Baru, Sian Sektor Godung. Nungatu udean na di hari Rabu tanggal 30 September 2020 di Taman Pemakaman Umum Kampung Kandang. Tatang yakuma asa tumibu terapul rohani keluarga na tininggal honna. Paupaton Pangapulion. Hari Sabtu tanggal 10 Oktober 2020 pukul 10 toluwip naing patupau ni Huriata do Pangapulion tu keluarga ni Situa Nyonya Rusti Panjaitan boru Sibarani nahinan Sian Sektor Saroha. Keluarga Nyonya Kristina Huta Barat boru Lebat Tobing nahinan juga Sian Sektor Saroha. Dohot tu keluarga Nyonya Adumahati Retauli Pasaribu boru Sitorus Sektor Satahi. Mardomu tu PSBB
acara pengapulion di Patupa Marhite Jum, jala sahalak ma perwakilan sian ganup keluarga, laho mandohoti ulaon di serbaguna HKBP Kebayoran Baru. Palimahon pangujak konon ni Padita, hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020, di Parmingguan Bahasa Batak pukul 8 WIB, di Patupa do pangujak konon tu Padita Ferrison Razoki Pasaribu STH na mangulahinan di HKBP Kalideres, Resort Kalideres, Distrik Walu DKI Jakarta. Gabi Padita fungsional di HKBP Kebayoran Baru, Resort Kebayoran. Paunopon sermon lansia. Hari Selasa tanggal 6 Oktober 2020 pukul 10 WIB di Patupa do sermon lansia Imam Marhite Jum. Pinangido tu sude lansia HKBP Kebayoran Baru asa mandohoti sermon. Papi Tuhon Dewan-Dewan. Hari Minggu tanggal 10 Oktober 2020 di Permingguan Bahasa Batak pukul 10 WIB di Patupa do pelantikan tu Dewan Diakonia periode 2020-2024 dohot pelantikan tu sude pengurus seksi periode 2020-2022. Pawaluhon seksi remaja. Sadarion Minggu tanggal 4 Oktober 2020. Duk simpul permingguan di Patupa do We Talk tunapa 22 hon. Dohot tema Good Habits. Dohot jadwal kelas 7 SMP mulai pukul 11.25 WIB bersama Kak Hertina dan Kak Intan. Kelas 8 SMP mulai pukul 13 WIB bersama Kak Evelyn dan Kak Rita. Kelas 9 SMP mulai pukul 15 WIB bersama Bang Kelvin Simorangkir dan Kak Berlian Nainggolan. Kelas 10 SMA mulai pukul 15 WIB bersama Bang Nixon dan Kak Sophia. Kelas 11-12 SMA mulai pukul 17 WIB bersama Kak Sophia dan Kak Intan. Pinangido kerjasama sian natoras asaboi memotivasi anak kota remaja laho mandohoti kegiatani. 2. Puji Tuhan sadarion remaja HKBP Kebayoran Baru pasahaton silua tu gotilon HKBP Kebayoran Baru ima sebesar 15 juta rupiah. Mauleate tu akar remaja dohot natoras naturut berpartisipasi tuhatama na mamasu-masu hita saluhutna. Tidak lupa dari sekolah minggu juga memberikan persembahan silua 20 juta rupiah. Pasiahon seksi perempuan. Merdomo ala nauk sipul kepengurusan seksi perempuan periode 2010-2020. Hari Rabu tanggal 7 Oktober 2020 pukul 10.30 WIB di Patupa do pamiliton tu pengurus naib baru periode 2020-2022 melalui Google Form nani uluhon ni Ketua Dewan Koinonia. Pasapuluhon Parguru Malua memuka hari Jumat tanggal sia Oktober 2020 pukul 10 sia WIB Marhite Jum dimulai do Marguru Malua tahun 2020-2021. Pinangido tunatoras asa mempersiapkan akka iana kota. Pasapuluh sadahon perayaan hari ulang tahun pa ono pulusiahon Pesta Gotilon 2020. Sadarion Minggu tanggal 4 Oktober 2020 ima perayaan hari ulang tahun ni Huriata napa ono pulusiahon dohot Pesta Gotilon. Mardo mutusi permingguan bahasa Batak pukul 8 WIB dohot bahasa Indonesia pukul 10 WIB di Pasada di permingguan perayaan hari ulang tahun dohot Pesta Gotilon. Varia hari ulang tahun dohot Gotilon Boy Mata Jaha di Varia Gotilon nadong di Warta Cetak. Pasapuluduahon PSBB DKI Jakarta. Merdomu tuna diperpanjang pemerintah DKI do PSBB total di DKI Jakarta. Permingguan di Huriata, bahasa Batak, bahasa Indonesia, totop dope tapatupa
melalui live streaming sahat tuna adong muse haputusan nai baru. Do mutusi pinangido tusude ruas dohot parhado asa tapatupa permingguan di bagas tabe. Pasap plutoluhon warta jemaat HKBP Kebayoran Gandaria dapat dilihat 2A grup HKBP Kebayoran Gandaria. Pasap Pulau Paton manang terakhir aka titing naso dunia hahon hobar tu titing cetak sedarion dengan mata jaha. So ngeni masa hak ni titing di huriata di bagasan minggu sadarion butima. Tangiang pangodianon naniuluhon ni Pendeta Hercules Panjaitan. Tapasada marohata martangiang mahida. Debata Jahoba amanami na marhabangsa di Banua Gijang nahuha porse ay hami dohoale debata di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami. Tamamadok mauliate hami tuho ali debata sadarion marningot sude dengan ni basam di tonga-tonga ni ngulu nami, di tonga-tonga ni keluarga, nang di tonga-tonga ni huriam, songoni nang di tonga-tonga ni bangsom. Huhalasok kami do saluhut na Tuhan, jala hurajumi hami do, tung asi ni rohamdo, ngulu namion sadarion, bui marparsaurak kami Tuhan, di minggu nabadia tongon sadarion. Ali Jahoba debata amanami namarhabangsa di Banua Gijang. Marningot dohami ali Tuhan. Disada pasu-pasu nabalga nanilehommu tuhuriam HKBP Kebayoran Baru na pinaujakmu ono pulusia taon na salpu diingananon marulupulup daging ng tod dinami Tuhan parhalado rap dohot sudir ruas ni huriam natongon mengikuti ibadah di bagas joromon nang napatupa ibadah di tonga ni bagas masing-masing dang makurangi Tuhan atik pesoboy hami rap marsaur di jorom ala keadaan ala situasi na masa tunggok do olop-olop dohot lasni rohanami marningot tongon pesta parningotan ulang tahun na pauno puluh siahon HKBP Kebayoran Baru pasu-pasu matongali Tuhan karuasmi dingulu siapari di pardagingon nang di partodiope ibu-ibu rumah godang akan na mekmet pepeng saur matua akka na tua-tua jala pasu-pasu nang akka na posom partohonan si tua nang padita na dipakeho Tuhan bayan ula-ulam marhobas di huriamon anggiat marhite pakobasyon niya kanaposom marbungaran harajaomu di tonga-tonga ni huriamon ali Jahoba debata gokdolas ni rohanami nang sadarion ala tongo di pesta ulang tahunon laos di patupa huriam pesta gotilon marningot saluhut pasu-pasum dota kadenggan ni basam naukujalo hami marhitia ragam ni ulaon ragam profesi nadi pasahato tuhami ruas nang parhaladom hurajumi hami doale debata marhiti akka ulaon nami na maragami disi tanghammu mamasu-masu hami
alani sadarion aliamang huhamolete ho kami akapasu pasumi jala say lam sungguli ng roha nami asa saluhut na hami manadda sudi akapabayanammu akaragam ni pasu-pasu na pinalumehommu tuhami saluhut na idolopolop do las ni roha nami di bagasan pesta gotilonon ang giat matongali Tuhan di naong pinasupasupa mi di ngulo nami marhiti ulaw nami buhay na kami gabi pasu-pasu di tonga-tonga ni Huria di tonga-tonga ni masyarakat manang didiya pehami tahe patuduhonon nami do ngulo nami yon songon hapataran ni holongmu ala naung di pasu-pasu hohami Tuhan debata ama nami tangiak konon nami do lumobi Tuhan panitia naung makobasi ulaw non sian na mamuhay sahatu pelaksanaan sadarion ang giat maali Tuhan marhite ulaw na pinatu panasida sadarion buy la martaba akapasu-pasum di Huriam nang diruas ni Huriape jala songoni tahe Tuhan pasu-pasu ng akapanitia na mangulahon-ulahon pesta sadarion ang giat toktong nasida buy merlas ni roha menikmati akapasu-pasum laos buy ng nasida gabi pasu-pasu marhiti akaulaw na pinasahatmu Tuhan debata hutangiak ko kami tujolom sadarion secara khusus Tuhan inang nami inang situa bebutar-butar boru siregar natongon menjalani pemasangan ring di rumah sakit jantung di Matraman Jakarta ali debata amanami hodo namarhuaso na tau patupahon saluhut di ngulu hajol maun alani Tuhan parhitiammu do dokter na manangani pangubation tu ina nami ang giat maali Tuhan marhite pangubation ni leonommu hahisaron di ina nami Tuhan debata lausongoni di bagasan tikyon sian tonga-tonga ni keluarga ni ruas ni Huriam tangyak konon nami do keluarga naung borhat jumolo manadiko kuala hamatean apuli manasida be Tuhan lehon gugu dohot pakirimon anggiat marhite pakirimon nasyako tarapul saluhut na keluarga tininggal honni akaruas ni Huriam nang jumolo borhat manadikon keluarga nang manadikon parsauranna di tonga-tonga ni Huriam Tuhan debata tangyak konon nami do tua do pamu Huriam HKBP di Sadok Portibion anggiat marhite Huriam HKBP lampatar harazaomu di tonga-tonga ni Portibion di dia jongjong maringan Huriami buy gabi habauran ni pasu-pasu buy gabi hapataran ni holongmu di tonga-tonga ni parsauran nang di tonga-tonga ni nahumaliang pe Tuhan debata sahatu tikyon toktong dope huadopi hami wabah pandemi COVID-19 sia ali Tuhan debata hu pasahat tamima ngolu nami ngulu ni sudir ruas ni Huriam nang bangso namion say pasiding Tuhan siak kami sahit sian pangotak ni pandemi COVID-19 sia jala toktong dole Tuhan melotung adong sian akaruas mi namanginona binahen ni COVID-19 sia say pahisar maali amang parsahiton nasida jala marhuas doho patupahon saluhut nai dingolu nasida
Ale Tuhan debata, laus tangyak konon nami donang, negara namion, anggiat lehonommu, hatauon kebijaksanaan, gugu di pemimpin ni bangsa namion, sian presiden satu tingkat natumoru, anggiat Tuhan, songon hapataran ni hadiriomu nasida, lau manguluhon bangsa namion, asa merdalan di tonga-tonga ni keadilan, di tonga-tonga ni ngulu na sejahtera, di tonga-tonga ni ngulu na gok hadameon, saluhut na hami masyarakat na ginonggoman ni pamareta nami, na kami ali Tuhan songon warga negara lehon di hami roha hatauon marpangoloyon asa uduk tuaka aturan naung ditotopon asa anggiat mardalak kami Tuhan di tonga-tonga ni ngulu na beraturan di tonga ni bangsoon nang songoni di tonga ni huria aleja hoba debata naing tangihonon nami hatam na naing pasahaton ni naposom sayukap rohanami Tuhan asa tahu kami gabi hasorangan ni hatam jala hatami pakyon nami gabi gugun naibari, gabi tukot nami Tuhan, madalani ari-ari ni ngulu namion. Sesa dosa nami, mangasahon Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, jaloma tangiang namion. Amin. Hurian itu hata, nuaing tapasaha ma peliata tujolo ni debata, uhuk mahita marende. Dami ni debatana sumurung, sian saluhut naroha, imana mangaramoti ati-ati dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Kuriana ni asian ni Tuhan Yesus Kristus, lasmarohatna di arinauli naringganon, nian anggota parrohaon sudeon napa tuduhon do inabalga ni pasu-pasu ni debata disudi ruas ni huria ni HKBP kebayoran resort kebayoran ida hitama aka langgatan nang aka ragamnya kasuasuanan
natarangkaikan don warna non warna merah melambangkan tondi parbadia. Maka lacon panugon-nugon ni tondi ni tuhatai di tonga-tonga ni huriaon nunga nania liling namar panindangion na mangulu. Irumben na tapi lito nangko sa sitong na ikor rata-rata do tutup niya kalanggatan di aka minggu ta'alai memang ido nuaing tata sengaja do dinaong disodangi di bata akan apostel na najolo akan aporsiai marhite-hite hasa saur ni tondi parbadia sorang mahuria na mengulang sejarah do hita di sang nuaing dina makalacon hatu tubuh manang kelahiran ni HKBP Kebayoran Baron namar lapatan sude ruas dot parhalado ni sondangan ni barita nauli disongkopi tondi di bata di bagasan dame lau patupa ulau non itu asata buat temana marsio basan marsio luan di bagasan lasni roha uriana ni asian ni Tuhan Yesus tajakon ma barita nauli di minggu tasadarion ima minggu pasaplu pitu hondung trinitatis boho di pesta gotilotna nang dina merayakan ulang tahun hita di napa ono pulusiahon dienet doi sian buku ni Sada Musa bin Dudua ayat 10 lalu 1 ayat 25 hujahama tutonga-tongata songonon ma didok disi tangi hukamu ma hatani debata dunginin na debata jahuba ma dang jadi punjung jolmai ubain ma di ibana sada pangurupi di ibana bahen sada pangurupina bahen donganna aidung sun dijadi hon debata jolma siatanoi nasa binatang di ladang rodi sude pidong akan amar tonga-tonga langit ditogion ma itu si Adam asa di ida manang beha guaronna jala iai di bahen si Adam guarnina nasa namar hosa laus ido guarna jadi di bahen si Adam ma guarni nasa pahapanan rodi pidong aka namar tonga-tonga langit dot nasa namanggulmit di tanoon alai anggo di si Adam dangadong jupang pangurupi bahen donganna dungi terlalap mudum masih Adam di bata jahuba jadi dienet ma sian sada sian rusukna jala dilakop pun sibuk tu pabuatan nai dungi dipauli di bata jahuba rusukna binut nai sian si Adam bain boru-boru jala ditogu ibana tu si Adam dungi ninna si Adam ma oddo sahali holi-holi sian aka holi-holiku jala sibuk sian sibukku guaron ma ibana jolma ni bawa ala sian bawa ibana binuat dibani tadi konon ni bawa do amana do inana mandungani jolmana jadi sada sibuk nasida marsai mara do nasida duaca si Adam do jolmanai jala dang maila nasida dalam kitab bahasa Indonesia sehingga adik-adik kami saudara-saudara yang boleh memahami akan lebih dalam lagi saya baca dalam bahasa Indonesia. Tuhan Allah berfirman, tidak baik kalau manusia itu seorang diri saja, aku akan menjadikan penolong baginya yang sepadan dengan dia. Lalu Tuhan Allah membentuk dari tanah segala binatang hutan dan segala burung di udara. Dibawanya lah semuanya kepada manusia itu untuk melihat bagaimana ia menamainya. Dan seperti nama yang diberikan manusia itu kepada tiap-tiap makhluk yang hidup, demikianlah nanti nama makhluk itu. Manusia itu memberi nama kepada segala ternak, kepada burung-burung di udara dan kepada segala binatang hutan. Tapi baginya sendiri, ia tidak menjumpai penolong yang sepadan dengan dia. Lalu Tuhan Allah membuat manusia itu tidur nyenyak. Ketika ia tidur, Tuhan Allah mengambil salah satu rusuk daripadanya, lalu menutup tempat itu dengan daging.
Dan dari rusuk yang diambil Tuhan Allah dari manusia itu, dibangunnyalah seorang perempuan, lalu dibawanya kepada manusia itu. Lalu berkatalah manusia itu, inilah dia, tulang dari tulangku dan daging dari dagingku. Ia akan dinamai perempuan sebab ia diambil dari laki-laki. Sebab itu seorang laki-laki akan meninggalkan ayahnya dan ibunya dan bersatu dengan istrinya, sehingga keduanya menjadi satu daging. Mereka keduanya telanjang, manusia dan istrinya itu, tetapi mereka tidak merasa malu. Sampai di sana pembacaan firman Tuhan. Huriana niasian di Tuhan Yesus Kristus, dia ka tahun-tahun walu puluhan satu walu puluh sia, terkenal do edeni si berori peso 5 namandok, memang lidah tak bertulang, tak terbatas kata-kata. Laos di tiki sekolah kita di SD, SMP, 1 SMA, somaldo diajar hon aka guru manang guru sastra bahasa Indonesia ta mandok bahwa mulutmu adalah harimaumu ninna. Jadi sebagai halak Batak kita, saya didok do jolo di sehat hata baru di sehat raut merlapatat di sudia kadongan, hati-hati dalam setiap ucapan. Molota jaha barita nauli on disebut firman Tuhan. Itu artinya hata ni debata, artinya firman itu kepunyaan Tuhan. Hatai hata ni debata, dan firman itu tidak terlepas dari yang pemilik firman itu. Misalkan perkataan atau pernyataan pendeta Timbul Sitanggang, itu artinya pernyataan itu tidak bisa terpisah dari kepribadian seorang Timbul Sitanggang. Itu asa molo hata ni debata namangula di tengah-tengah ni hajol maton, molo hata ni debata mandok menjadi do. Itu asa ditiki panopauni taidama konsep panopauni holan di debata jadi mahu papanan jadi mahu natiur jadi mahu nahulun jadi. Firman itu tidak bisa dipisahkan dari sang pemilik firman, dan firman itu adalah Allah. Perkataan itu adalah Allah. Allah sendiri yang berbicara, maka Allah sendirilah yang memiliki firman itu, dan firman itu adalah Allah. Itu asa didok di sada Yohanes sadai, pada mulanya adalah firman, dimulanai nungadong hatai. Imana parjolo na taida atong marhite-hite hatani debata idaut tama trupukon didok. Ternyata tung sodinggado sasada bawai punjung didok ibana disi. Dan jadi punjung jolmai hubain madi ibana sada pengurupi bahen donganna. Artinya Allah melihat ternyata dung di topa de batasu de na dong di tonga-tonga ni hasianganon dungi di pasahat ma tu jolmai asa digoari si Adam do sude asa nasa na dibayan si Adam guarna laus gabe ido guarna. Adam memberikan nama, dan apa yang dinamai oleh Adam, dan itulah namanya ternak, burung, atau ternak itu terdiri dari kerbau, sapi, kambing, dan sebagainya. Itu jugalah menjadi namanya. Tapi satu hal yang menjadi luar biasa, sampai dia sangat kelelahan lau mambain guari, Adam tidak menemukan satu pun yang naboi sepadan dot ibana. Lau pasauton lo monirohani debata, lau mangula ulau ni. Alani di dalam grand skenario penciptaan, Allah mangaloas tarpodum ibana jaladung di tiki tarpodomi mangula madebata dibuat ma tulang rusukna asat inti pemahaman ni turpuk tahun tapamanat ayat 20 tolu sonon didok disi. Dungini nasi Adam ma odo sahali holi-holi sian aka holi-holiku. Jala sibuk sian sibukku. Guaron ma ibana jolman di bawah
alas yang bawa ibana dibuat. Dalam bahasa Indonesia, mari kita lihat. Lalu berkatalah manusia itu, inilah dia tulang dari tulangku dan daging dari dagingku. Ia akan dinamai perempuan sebab ia diambil dari Allah. Itu apa maksudnya? Inilah dia tulang dari tulangku, daging dari dagingku. Artinya ini adalah aku. Itu. Adam menyatakan bahwa perempuan itu bahagian yang tidak terpisahkan dari dirinya. Itu asa molodong sonari kita sangat repot dengan kesetaraan gender. Sebetulnya itu tidak perlu. Karena ada banyak sekarang perempuan juga mengambil bagian dalam berbagai hal. Jadi untuk mengatakan kesetaraan gender itu enggak, kita harus mengatakan keadilan. Keadilan gender atau keadilan terhadap kemanusiaan. Karena apa? Ini adalah aku. Hawa adalah Adam. Adam adalah Hawa. Ini wasa. Dan boy, satu orang harus mempunyai supremasi terhadap yang lain. Tidak bisa laki-laki terlalu superior dengan perempuan, dan juga perempuan tidak bisa superior terhadap laki-laki. Karena apa? Karena mereka sehakikat sepadan, mempunyai fungsi yang berbeda. Kita bisa bayangkan kalau manusia ini semuanya laki-laki atau hanya seorang Adam saja, kita tidak ada, maka dunia ini tidak akan indah. Atau kalau semua manusia hanya perempuan saja, dunia ini juga tidak indah. Karena di mana ada kesendirian, di mana ada monopoli, di sana banyak penindasan. Maka kalau kita melihat satu rumah tangga, maka kalau kita melihat suami istri, itu harus kita melihat adalah satu bahagian yang tidak terpisahkan. Makanya tidak ada boleh yang menyatakan superior. Lalu dalam perjalanan kemanusiaan kita, naumada butuh bagasan dosa, sehingga seolah-olah ada perbedaan, ada dikotomi antara wanita dan perempuan. Itu budaya. Manusia yang membuat itu. Budaya yang membuat itu. Itu budaya. Budaya manusia yang berdosa. Alih memang harus ada kesepakatan yang membawa klan fam siapa dan sebagainya. Alai anggo dia depan di debata pernyataan Adam itu sangat jelas. Tulang dari tulangku, daging dari dagingku, itu artinya adalah dia adalah aku adalah dia, dan dia adalah orang yang diciptakan Tuhan. Alani kita tidak boleh lagi bicara soal kesetaraan gender, atau katakanlah ikonadong di antara parhalado ni kebayoran baruan ikon bayanot teman angko pala tolu jatah ni perempuan. Kesetaraan gender itu bukan soal jatah, nggak soal jatah. Pejabat juga nggak soal jatah. Harus ada perempuan baru nampak memperhatikan. Tidak ada. Tapi kita harus bisa melihat bahwa ketika seorang pribadi memiliki kemampuan untuk melakukan sesuatu tugas atau pekerjaan yang ada di tengah-tengah nih pergaulata, di tengah-tengah nih ngulutta, apakah dia sebagai wanita? Go. Apakah dia kebetulan seorang pria? Silakan. Lakukan. Karena itu adalah bahagian dari tugas yang Allah berikan untuk menamai, untuk menguasai bumi, untuk memelihara bumi. Alani seorang istri pun, kalau kebetulan seorang istri yang bekerja, yang memiliki gaji lebih tinggi dari suaminya, Anda juga harus hati-hati. Anda tidak boleh melihat suamimu itu sebagai sosok yang rendah. Kebetulan atau juga sebaliknya, seorang suami yang bekerja memiliki gaji yang lebih tinggi, Anda juga harus hati-hati, tidak boleh melihat istrimu itu sebagai sosok yang rendah. Karena apa? Karena ini adalah tulang dari tulangku, daging dari dagingku. Dia adalah aku adalah dia. Maka dalam konsep rumah tangga orang Kristen tidak ada perceraian. Kalau tidak karena
kematian. Itu. Tidak boleh ada penindasan. Seorang suami tidak boleh menindas istrinya, seorang istri tidak boleh menindas suaminya, atau orang tua tidak boleh menindas anaknya. Maka orang Batak halak Batak macam jago macam ulido padohan galak Batak taringot dison. Ada di dok halak Batak na tagan so disodangi barita nauli taringot dison ido asa di dok dopak do marmeme anak dopak do nang marmeme boru ido asa adong donang eden halak Batak taringot tu boru tondi kudo tongho taringot tu anak hodo si jungjung baringin si buan goar sarupa doi tondi si buan goar hu alani songon halak Batak pinopar nisi Raja Batak naung sinodangan barita nauli sasitongna itu adalah tidak baik di tengah-tengah orang Batak untuk membuat perbedaan atau dikotomi yang sangat tajam antara pria dan wanita. Secara alkitabiah itu sudah sangat jelas. Marhite turbukon jelas ma di tonga-tonga ni hita sude bahwa pria dan wanita itu setara di hadapan Tuhan. Dan kita tidak perlu lagi mengatakan kesetaraan gender, kesetaraan perempuan dengan laki-laki. Enggak. Tapi yang perlu kita katakan adalah keadilan terhadap kemanusiaan. Tidak boleh ada penindasan. Songonirma nang di tonga-tonga ni huriata. Nang pernguluta siganup hari. Di bagasan perdalanan ni nguluta, di boto di batado macai gudang aka halau jauta. Di boto Tuhan Yesus macai bodang hagaliota. Di boto Tuhan taido sada do ama dot ina sarupa do di hadapan di bata jala alani di bagasan hagaliotai di bagasan hadusautai rodo ibana mamereng macai gudang jolmon mada butu bagasan dosa macai gudang hagalion ni hajolmanon idom benar roi bana di bagasan Yesus Kristus laho patu pahon hasesan ni dosa dak kea didok huse sama dosam alibawa danga dongi ala lebih hebat to ala lebih luar biasa ho tidak manang huse sama dosam aliburua ala galeho ala tidak ala dido ibana do romahamu sudi tuau hamu hakadalo jalan asoran. Jadi tidak ada satu nats Alkitab pun yang mengajarkan kita untuk lebih superior terhadap yang lain. Tidak ada satu diktum pun di dalam kekristenan yang mengajarkan kita untuk memandang sesama kita lebih rendah. Laos marhiteima nang dipakubasion di tonga-tonga ni huria. Dang boya dong sian tonga-tongata na menganggap moloswa dongau dang mardalan ulau ni. Moloswa dongau dang mardalan dang berbarbalajo akapaditai. Dang adongi alas sudi na di luas debatado kita mangula di tonga-tonga ni nguluta. Alani manangise pena marginjang ni rohanang di tonga-tonga ni huria sadarion firman Tuhan berkatakan segera berubah. Karena apa? Karena Tuhan tidak menginginkan ketidakadilan. Anda tidak diperkenankan untuk superior terhadap yang lain. Tapi kita diperlakukan dengan baik. Tuhan Yesus datang untuk mempersatukan kita di dalam keindahan, di dalam damai sejahtera, di dalam pengampunan. Tidak pernah Tuhan Yesus berkata dalam satu Alkitab, di dalam satu nats Alkitab, tidak pernah kita temukan, aku akan mengampuni hanya dosa pendeta saja. Tidak pernah itu. Karena pendeta dan jemaat dan para haladu juga adalah manusia lemah yang berdosa, oleh sebab itu dia datang mau mengampuni kita.
Manang alaringga so pungan ina, holan dosa di pungan ina mau ampun. Enggak ada itu. Yang ada adalah Yesus juru selamat manusia. Nah, di bagasan pesta tahun tasadari mah sudedo hita naniasian ni tuhatai. Husapahami mahamu nang hamu akadongan namar minggu nuaing di tonga-tonga ni bagas. Hata ni debata mandok tu hita sonari amang inang tung sejadi hamu di bagasan persauran siganu pari patuduhon superioritas yang satu dengan yang lain. Di bagasan hasadan mamu ditiki majalo pasu-pasu parbugasan ni gud adong do padan naulu do manganjuan judul hagaleonna olo do horap do ibana mangulahon ulaon na ni halomon ni debata olo atong di bagasan pangoloni tarida ma bahwa ama ina bahwa manusia pria dan laki-laki itu adalah setara di hadapan Tuhan. Jadi dohonon ni setiap pria mah dia adalah aku adalah dia. Maka seorang wanita juga akan mengatakan dia adalah aku adalah dia. Karena apa? Kami satu dalam Kristus. Tuhan Yesus na paujako kamu sadari penahot. Tuhan Yesus na memberkati hamu. Lalu sapa hami mahamu molo tungadok siak kamu natongon marsak alani parsahiton na marsak alani marsirang alani hamatean pangutaknya kana masaon sadarion dohonon nami matutonga-tonga muna lasma rohamuna tarapul maho ay dilabungmu Tuhani nueng mandok una komarsak anakku una komarsak buruku hasian nalagu ay nahuasi ido nang di akinang nyonya butar-butar natongon baru operasi lasma roham nunga dibutuh hatai sahidmu sopot sopi gadan nari di bagasan lasni roha maho mulat marlasni roha ala nunga dibubut sahidmu nang sudehamu ruas ni huria nasoboi huguari hamiganup marsada-sada tuhatama nama masuk aka pilihanmu tuhatama nama masuk aka ulon muna lasma rohamuna holong do rohani Tuhani dihamu atong selamat ulang tahun madi sude ruas ni huria HKBP Kebayoran Baru selamat ulang tahun madi sude parhalado HKBP Kebayoran Baru resort Kebayoran Baru di loas tuhata hita maka lason pasu-pasu nai las dipabotohon do tuhita dang mardia imbar nasada tu nasada nari atong molosong ni ahmaneng dohonon na marsi tugu-tuguan marsi beta-betaan mahita lau pasauton lomo ni rohani debata lau mangulahon nadinggan atong selamat menabur kebaikan ma di hita sudi amen martang yang mahita mulai atima Tuhan dia sinurham namar mahani namandungani hami nunga di pasahat ho Tuhami naso adong mardia ibar hami di tonga-tonga ni huriam apalagi dia do pamuna badiai alani ale Tuhan molotung di loaso hami pasauton lomo ni roham di tonga-tonga ni ngolu nami molo di loaso hami patupaon naulina denggan di tonga-tonga ni huriam bican di ngolu namion ajar hami mandok moliate ala di loaso hami pasauton lomo ni roham ala di loaso hami mambain nadinggan di huriam nang di ngulu nami nang di humaliang nami atong saya jari mahami asa toktong hupar rohau kami hodo Tuhan na mangaleon nasa nadong di ngulu nami jala marhiti siya niya li Tuhan huboto hami pasangap pon guarmu namar muliay asa mana ngahape na hula hami saya naing bayanon nami may gabi pilihan pasangap guarmu namar muliai amen.
dihamu amang inang padita nami, jong dohami dison aka perwakilan sektor neng mabuan siluan nami di pesta lasni roha natapatupa sadarion. Siluaon ima parbue na niula hami di hutan ang dibalian. Alatakas huoto hami tung debatata na sumarmula jalan nama sumarujung debatasi to palangi doho tano ido nama jadi hoca jala mamasu-masu hami. Alani elekok kamu masilio namyo tujolona ale akadongan na poso ni debata asa dijakol hutnai laos pangido hamuma nang tu debata asa ditupak jale di pasu-pasu luhutna ruas dohot huriana tutiki na nengro sinur na pinahan gabi na niula jala horas jolma. Hamu ruas na hinaholongan ni Tuhat. Mulai tema di Tuhata na umanosoi rohamu na mabuan pilihan tujuluna. Ala ditada hamu pabayanan na nabalagay. Rap martang yang mahita mangido tujuluna. Asa ditupak akan natawula jala horas jolma. Taruh kamu mak. Pilihan munai di bagasan nulupolo. Siluana Parjolo Imasian Sekolah Minggu Remaja NHKBP Lansia na ditaruhon ni amang situa B Situmorang Gini katanya. to situa mana Tobi Bunga Hujaloham. Pilihan Silua. Siang sekolah minggu remaja NHKBP Lansia. Napaduahon Imasan sektor Saroha, sektor Satahi, sektor Sion, sektor Marsada, sektor Godung, sektor Sauduran, Nabinasahan di amang situa P Hutahayan, Nyonya Lina Raja Guti. Bunga Hujalohami. Pilihan sian ruas nuhurian ada di sektor Saroha, Satahi, Sauduran, Marsada, Sion, Bohot, Godung. Saonari Tajala Mamuse Sian PS Gabungan Dohot Glorious Choir. Na pinaruhon ni amang situa beri tambah Dohot Anita Sihombing.
Silua Sian, paduan suara gabungan Dohot paduan suara Glorious Choir. Saunari Sahab Mamuse tu HKBP Kebayoran Gandaria dan ditaruhon ni inang sintua nyonya Sormin Boru Marpaung. HKBP Kebayoran Gandaria dan ditaruhon ni inang sintua nyonya Sormin Boru Marpaung. Silua Sian HKBP Gandaria. Naparpudi Ima Sian HKBP Tridharma dan ditaruhon ni amang situa TP Siahan. Sian Silua Sian HKBP Tridharma. Tema di tuhata nuaing pe hamu panitia nami nungatung macelas rohani ruas ni huria rabdot akapagaran mangului jauh-jauh do gokota jalan nunga sahat naulina ringgan atong hamol teo damang ma Maulia tema di tuhata pardinggan basai songoni hami panitia pe pasahaton maulia tema di sude ruas HKBP Kebayoran Baru HKBP Gandaria dohot HKBP Tridharma holan perwakila pe nahami na pasahaton siluata tu huriaon alai unang manian makurangi naong bui mahita rap pasahatoni asabui manian silua na tapapungon gabi pasu-pasu itonga-tonga ni dong atajolma
Boy mangurupi pararaton barita na uli siya kuryaton, jali gijang nuside, asamar sanga ma guar ni debata, horas ma dihita saluhut na. Manabay sautik adong natari borngin titipan sian keluarga pendeta Sumurung Boru Simbolon ngiri pasat tu panitia 5 juta molate Madinah Sida. Agenda. Penutupan. Sama doa pesta Gulpilot. Ini ke siapa? Pujian Tuhan Yesus. Nunga tapasahat syudata turiana longon perpui akan nakaula atong tangyo kamuma hatani debata na mandok alay marwaso do debata mangusehon saluhut asi tuhamu asa sadok tuksi tutu dihamu jalamar lobi-lobi lau patu pahon saluhut ulaun nadinggan alani gabi pangului mahita di Tuhani dada sasiuluan songon nani dok ni temani pestata sadarion ring mahita jongjong mari di mahita. Pasaat ma pilihan nata papungon tu adupan ni debata martang yang mahita. Ali debata manami na di Banua Gicang, odo aroron ni salut silen-len na dinggan dot na saulibasa na moliutus. Hupasat hami masyan na nileon mitu hami pilihan na mituho, say jalo mai gabe uap na hukus di jolom. Pasu-pasu mai jalara moti yang sahu parasia kami pilihanon. Patimbuhon harajaon mu di tonga-tonga ni uriam dot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite tordim salam hutada hami gorang ni silen-len mitu hami asa lam gir-gir hami mandok muliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan di bata manami pardingan basa na sumurung. Narodo hami tujolo mabuan puji-pujian do tolo-polo. Mauleate rohanami ala di pasu-pasu ho nahu ulah hami. Gabi jupak kami parbue sian hauma
sian akan niula siganu pari. Marlas ni roa hami nuaing mangalian silen leon nami nadinggan tuho. Nalau pasanga poko do hami alani pangaramutim di hami. Do di aka ulaon nahu ulah hami. Jalamalua hami direko sian ragam ni parmaran. Na orang tamado hami nian manjalo asini roham nagodangi. Ala jujur hulau si hami paretam. Saya sama dosa nami. Jalurang jujur pambayanan nami. Saya togu mahami marhite-hite silen-len mi. Asalam hupa ubah hami rohan na sohasea. Marhite-hite todim. Asa utada hami godang ni silen-len mutu hami. Asa unang laos mate aturaparon. Jalalam girgir ma hami mandok moliate tuho. Sayurupi ma akan apogos dot nadangol. Asa unang laos mate aturaparon manang ise nama kabiariho. Saya tatap ma na halianon jala suruh pangurupi tu nasida. Saya poi ma akan amora na duma asa dilehon tu akan nahurangan. Saya pasu-pasu mahatam turohanami. Ai ido hanguluan nito dinami. Saya paingot hami di ujung nilak kanami. Asa unang holan hanguluan na ditanoon hulului hami. Alai tugu-tugu mahami. Asa hupareak hami hanguluan dot arta na soolo sudai. Silehononomu tu hami. Saya pasu-pasu namang gonggom hami. Dot pangum. Rodiaka raja. Asa tigor uhum nasida. Jalasa di ulahon nasida paripena itu aka ulahon nadinggan. Saya paringgas hami mula-ulahon. Ay patik muhyad doi. Asalam moru bilangan yaka najukat. Jala lam tutorop na para sini roha. Na pasangap pokok. Saya buan mahami. Sian rura hasusanon tulabungmu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Ale amanami na di Banua Gicang. Saya pinarbadia maguarmu. Saya Roma harajonmu. Saya saud malomoni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gicang. Leon matu hami sadarion nanguluan siapari. Saya sama dosa nami songon padesa nami. Di dosa di dongan namar dosa tu hami. Unang hami togion tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Uriani Tuhan Yesus jalo hamuma pasu-pasu sian de batamat. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama. Disedakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana bidaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaurhon madamena tu tondi munabi. Amin. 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 Turun satu langkah. Kamu selamat hari Minggu dulu ya. Huriani Tuhan Yesus sudah hamu na dibagas tabi namar pesta sonari hami pangulani huriata padita resort rap dot sudeya kadongan padita nadong di resort tahun songoni
nang panitia nang parhaladu. Pasahaton selamat hari Minggu, lasmarohamu, aitu hatta mandungani mamasu-masu kita. Horas maita sudina. Horas. Yuk. Selamat hari Minggu bagi kita semua, terutama jemaat yang saat ini mengikuti acara perayaan Pesta Gotilon HKBP Kebayoran yang ke-69 dari rumah dari mana saja yang saat ini sedang terhubung melalui online. Amang, Inang, dan semua sahabat semua dan adik-adik yang mengikuti acara ini sangat sederhana kita buat karena memang kondisi PSBB yang membuat kita harus mengikutinya. Untuk itu kita akan masuki acara yang pertama adalah kata sambutan daripada Ketua Panitia. Untuk Bapak Ketua Sintua Binsar Situmorang kami persilahkan. Shalom. Puji dan syukur kita sampaikan kepada Tuhan yang Maha Baik. Atas kasih karunia-Nya kita dapat mengikuti kebaktian dari awal sampai dengan sekarang. Di segala keterbatasan kita di beberapa saat terakhir ini, mungkin ada rasa sedih, rasa takut, dan kerinduan di hati kita. Kerinduan tidak bisa bertemu dengan orang-orang yang kita kasihi, dan juga kerinduan untuk bersekutu di gereja ini. Untuk itu panitia mencoba hadir dalam 4 minggu terakhir ini melalui acara-acara yang ditayangkan dalam bentuk pujian virtual dalam kebaktian minggu kita. Seksi dekorasi juga telah membuat sedikit perubahan di gereja kita dalam 4 minggu terakhir ini yang memberikan nuansa sukacita dan nuansa budaya. Sampai dengan saat ini kita lihat ada dekorasi yang bisa memberikan sukacita bagi kita, memberikan kesejukan bagi kita, dengan harapan biarlah segala sesuatu yang telah dilakukan ini bisa berbuat yang baik, bisa berbuah yang baik bagi kita semua. Dan sukacita yang telah kita peroleh itu juga telah tercermin dari Silua yang hari ini telah kita sampaikan kepada huria kita. Dan dalam pelaksanaan Pesta Kebaktian Syukur ulang tahun dan Pesta Gotilon 2020 ini, atas kekurangan-kekurangan yang dilakukan oleh panitia dalam pelaksanaannya, untuk itu saya atas nama panitia mohon maaf. Dan sebagai penutup saya mengucapkan selamat ulang tahun yang ke-69 HKBP Kebayoran Baru, dan semoga Tuhan menyertai kita selalu. Amin. Demikianlah kata sambutan dari panitia HKBP Kebayoran Baru, HKBP Gandaria, dan HKBP Tridharma di dalam satu resort yaitu HKBP Kebayoran. Kita harus mengucapkan syukur dan terima kasih kepada panitia yang sudah bekerja keras melaksanakan acara ini. Dan selain dana yang kita kumpulkan, gereja pun didekor dengan baik pada hari ini. Kami minta kameramen untuk menyorot hiasan yang begitu indah ini di suasana virtual, suasana yang sangat terbatas. Gereja bisa dibuat seperti ini, luar biasa. Terima kasih untuk panitia. Pelan-pelan saja disorot. Banyak hasil tanam-tanaman. Demikian juga buah-buah ada di sana.
Dan sebentar lagi kita akan masuk ke potong kue ulang tahun. Kiranya jemaat yang di rumah supaya menyiapkan kuenya masing-masing di rumah. Ya, bagus banget. Dan ini nih yang menyorot adalah Bradley Tamba dan Sandra Tamba. Mereka ini yang sudah berdedikasi sampai saat ini kita menikmati online dari gereja ini adalah karena orang ini yang telah mengorbankan waktunya untuk kita bersama. Tepuk tangan dulu untuk mereka berdua. Dan juga teman-teman yang pendukung lainnya dan tim yang luar biasa untuk online ini dipimpin oleh Sintua Merpin Panggabean. Terima kasih dan semua tim yang terlibat di acara ini. Untuk itu kita akan masuk kepada acara pemotongan kue. Untuk itu kami undang pendeta untuk mendekat, keempat pendeta. Dan juga panitia siap-siap di sini. Kita akan menyanyikan sama-sama. Sekali lagi, jemaat yang di rumah sudah supaya menyiapkan kuenya. Kita akan masuki pemotongan kue. Pendeta yang 3 lagi, Inang Pendeta Bintang, Amang Pendeta Hercules, Amang Pendeta Ampilas. Ya, silakan mendekat. Silakan. Ada dari panitia juga, ada 4 orang yang menerima nanti. Namanya sudah ditunjuk, silakan siap-siap. Ini ulos buat Amang Pendeta Ampilas mana nih? Tolong pinjam dulu. Pendeta Resort juga. Supaya ganteng mereka. Ya, jangan ditutupi kameranya. Ya. Kita bernyanyi bersama. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Panjang umurnya, panjang umurnya, panjang umurnya, Tuhan berkati, Tuhan berkati, Tuhan berkati. Tiup lilinnya, tiup lilinnya, tiup lilinnya sekarang juga, sekarang juga, sekarang juga. Ya. 69. Pegang lagi pisaunya, belum dihitung. Ya. Kita mundur, kita hitung mulai dari awal. 1, 10, 50, 60, 65, 67, 68, 69. Kali ini sebagai bentuk simbolik rasa syukur pendeta resort dan pendeta yang
ada di gereja kita untuk menyerahkan kepada panitia. Untuk itu kami minta Amang Pendeta Timbul Sitanggang menyerahkan ke Ketua Panitia Sintua Binsar Situmorang. Sesuai dengan tema, kami datang bukan untuk dilayani, tapi kami datang untuk melayani. Kalau ini mewakili itu sudah ruas ni huria. Upasa tamima kue selamat ulang tahun on. Naung ni jalo ni panitia di son. Atong manang ICP ruas ni huria na di son. Manang na di tongani bagas. Marlabok pusu mahamu. Molotung nasidama perwakilan. Naung disima hita ganuk marsada-sada. Lasma rohatate. Orasma selamat ulang tahun di hita sudina. Horas. Ya, selanjutnya kita berikan kesempatan ke Inang Pendeta Bintang Siregar menyerahkan kepada Wakil Ketua Amang Sintua Parluhutan Huta Haya. Yang ketiga, Amang Pendeta Hercules Panjaitan menyerahkan kepada Sekretaris Amang Sintua Beri Tamba. Yang terakhir, Amang Pendeta Ampilas Aritonang menyerahkan kepada si cantik Anita Boru Sihombing. Semua sesuai dengan tema kita hari ini, keseimbangan. Tidak boleh hanya menyerahkan, tapi juga harus menerima. Sebagai wujud syukur daripada semua jemaat melalui panitia, kita berikan kesempatan ketua menyerahkan kepada mewakili semua HKBP Kebayoran Baru ke Amang Pendeta Timbul Sitanggang. Silakan. Hanya kepada Amang Pendeta Timbul Sitanggang. Nanti dari wakil, karena mewakili Tridharma sama Gandaria kita harus ya. Silakan Kebayoran Baru dulu nih. Mewakili Sude panitia songonen di pasah munanakini ngamang tidak hanya melayani tapi juga harus dilayani. Jadi saling melayani mah kita di gerejaon. Mau lihat ya, Mak? Selanjutnya Bapak yang menyerahkan kepada perwakilan HKBP Gandaria, yaitu Bapak Wakil Ketua, Bapak Situa Hutahaya. Yang ketiga adalah mewakili HKBP Tridharma yang disampaikan Amang Sekretaris, Amang Pendeta, Amang Sintua Beri Tamba. Yang terakhir mewakili semua perempuan di HKBP Kebayoran, Resort Kebayoran, yang diserahkan oleh Anita Sihombing ke Pandita Bintang Siregar. Mewakili perempuan. Ya, kesetaraan. Demikian acara hari ini, kita sudah lewati acara pembagian sukacita sebagai bentuk syukur kita atas acara ulang tahun HKBP Kebayoran Baru dan Pesta Gotilon pada hari ini. Kiranya semua kita bisa menikmati di rumah. Itu
yang bisa kami sampaikan pada hari ini, sebaiknya kami kembalikan kembali kepada Bapak Ketua. Ya. Ya, tetap jaga physical distance ya. Foto sudah? Ya, tidak, setelah foto jangan bergeser dulu, kita berikan kesempatan untuk doa makan sekaligus doa penutup yang disampaikan Amang Pendeta Hercules Panjaitan. Amang Ampilas Perwa. Amang Pendeta Ampilas Aritonang. Sebelum doa ini ditutup, pengumuman bagi kita semua untuk jemaat yang di rumah sesuai himbauan kepanitiaan dari panitia untuk mengirimkan foto yang ornamen Batak pada hari ini di rumah masing-masing supaya dikirimkan untuk menjadi yang bisa kita tayangkan untuk minggu depan. Sekali lagi mohon fotonya segera dikirimkan melalui Sintua maupun panitia supaya bisa kita tayangkan minggu depan. Sekarang kami serahkan ke Amang Pendeta Ampilas Aritonang. Mari kita bersatu dalam doa. Segala puji dan syukur dan hormat dan kemuliaan kami naikkan kehadirat tahta kasih karunia-Mu ya Tuhan Allah yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi dan segala isinya. Engkaulah yang menyertai dan memberkati seluruh pelayanan kami pada hari ini. Setelah kami mengikuti ibadah dan sekaligus merayakan Pesta Gotilon dan juga pesta hari ulang tahun gerejamu HKBP Kebayoran Baru ini yang ke-69. Sungguh kami bersyukur dan bersuka cita karena dengan segala keterbatasan, kekurangan dan kelemahan kami, bahkan juga dengan situasi dan kondisi yang begitu mencekam karena wabah COVID-19 ini, kami masih Engkau perkenankan untuk merayakan semuanya itu. Karena itu, berkatilah seluruh pelayanan kami, seluruh perayaan kami, dan juga ibadah kami, supaya sungguh menjadi kemuliaan, puji-pujian bagi nama Tuhan. Terima kasih, karena Engkau jugalah yang menyertai, membimbing seluruh panitia, yang juga berjerih payah dalam menunjukkan keteladanan untuk melayani, bukan dilayani. Biarlah itu juga menjadi kekuatan baru bagi seluruh pelayan-Mu, terutama Parhalado gerejamu HKBP Kebayoran Baru ini, yang dipimpin oleh hamba-Mu, Amang Pendeta Timbul Sitanggang, bersama dengan Inang Pendeta Bintang Siregar di tempat ini. Bapa di surga, semuanya kami kembalikan sebagai puji-pujian dan hormat dan kemuliaan bagi nama-Mu. Adapun kami boleh melanjutkan sukacita ini dengan menikmati berkat berkelimpahan yang Kau anugerahkan kepada kami di tengah-tengah wabah COVID ini. Kami mau serahkan semuanya itu ke dalam tangan Tuhan. Biarlah Engkau berkati terlebih dahulu makanan dan minuman yang akan kami santap sebentar lagi, agar semuanya itu juga menyatukan hati dan pikiran kami untuk tetap bersuka cita di hadapan Tuhan. Jauhkan kami dari segala mara bahaya, jauhkan kami dari segala perpecahan, tetapi dengan kuasa-Mu kami boleh tetap sehati sepikir menyatakan damai sejahtera Tuhan di dalam setiap pelayanan dan kegiatan gereja-Mu ini. Ya Bapa di surga, terima dan dengarkanlah doa kami ini yang kami alaskan hanya di dalam nama Anak-Mu yang tunggal, Yesus Kristus Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Amin.
songon hatan ni kue dohot si panganon si titi masih golang-golang pangarahut na tung holan hami pe di gedungon na marsi panganon mangalang kue ulang tahunon bahasa godang ma pinasuna marjobo mahita Maliate. Ora.